Legend Futbol ekranlarından merhabalar değerli takipçilerimiz. İşin Aslı yayınıyla sizlerle beraberiz. İşin Aslı'nda biliyorsunuz çok özel konuklarımız oluyor. Bugün yine bir müzik camiasına gideceğiz. Müzik yapımcısı, müzik baronu, efsane bir isim, Legend'a yakışır bir isim. Sevgili Şahin Özer konuğumuz. Şahin abicim merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum. Çok çok teşekkür ederim. Çok iyi gördüm sizi. İnşallah iyisiniz. Sağlığınız da yerinde. Şükür Allah'a. Şükür. Çok güzel. Şimdi Şahin abi ben şuradan başlamak istiyorum. Öncelikle sosyal medya paylaşımınızdan. Tabii derbi geride kaldı. Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Onun öncesinde biz ofisinizde bir aradaydık. Ben bir Fenerbahçe forması getirmiştim. Siz onu uğurlu saydınız ve güzel bir paylaşım yaptınız. Evet. Sonra da bizim o ufak sohbetimizde de ya ne olacak bu Fener'in hali demiştik. Ardından bir beraberlik geldi. Ben ne olacak bu Fener'in hali diyeyim, topu size bırakayım, neler söylersiniz? Şimdi tabii Türkiye'de en çok seyircisi olan, en çok takımdaşı olan bir kulüpten bahsediyoruz. Fenerbahçe. Sayın Ali Koç'un başından bugüne kadar bir şekilde şansı yaver gitmedi diyelim. Yani belki de Sayın Ali Koç'un isteği çok sarihti. Her şeyden arınmış genç bir Fenerbahçe idi. Ama maalesef ya futbolla ilgili, kulüple ilgili çok bilgili değildi Sayın Ali Koç. Kaldı ki hep içindeydi kendisi. Ama maalesef zaman zaman istediğiniz bazı şeyleri yapamayabilirsiniz. Bu şirketlerde de böyledir. Bazı iyi niyetle girdiğiniz, üst niyetle girdiğiniz çok iş tepe taklabilir. Bunda çok ısrar etmek bence anlamsız. Bu sene yine kongrede Sayın Ali Koç'a bir kez daha yetki verdik. İnandık Ali Koç. Sayın Ali Koç'un etrafındaki arkadaşlarımız belki yanlış yönlendiriyor. Biraz da Sayın Ali Koç artık kulüpte benim sözüm geçer deyip yine de etrafındaki insanlara danışarak yanlış yapmaya, yanlış oyuncular seçmeye, hocayı son ana kadar bırakmamız bir anlamsızdı. Bence Emre bir süre götürmeliydi ki kulübümüze gönül veren, kulübümüzün içinden gelen bir çocuğumuz. Bu yüzden kısmet diyelim ama ısrar etmekte de bir anlam olmadığını biliyorum. Bazı şeyleri yapamıyorsak bırakmamız lazım. Çünkü milyonlarca insan sevinçle ekran başında oturmak istiyor. Ekran başında kahrolmaya hiçbirimizin hakkı yok. Biraz önce sözün başlangıcında da söyledim. Türkiye'de en çok taraftarı olan bir kulübüz. İyi de olsa, kötü de olsa biz Fenerbahçeliyiz. Bu takım nereye giderse gitsin peşinde koşa koşa gitmek istiyoruz. Gideceğiz de. Ama mutlu olmak da istiyoruz. Yani takımımızın gerek Avrupa'da gerek de mutlu olması gerektiğine inanıyorum. Milyonların küçücük sevinci var. Takımlar arası, sokaklarda, evimizde maç izlerken o heyecanı birilerinin tatması gerekiyor. Biz zaman zaman kahroluyoruz. Galatasaray'ı yenince çok mutlu olduk. Aslında dünyada barış için, kardeşlik için, dostluk için yapılan bütün organizasyonlarda spor adı altında en önemli taraftarı olan spor dalı futbol. Diğer mecralarda da gerek basketbolda gerek diğer branşlarda da başarılı olmamız gerekiyor. Sayın Ali Koç yaratmıştı Fenerbahçe'de. İnşallah o heyecanı kısa zamanda yakalar.
Taraftarı çok demiştim. Yine diyorum, en çok bağış toplanan, en çok takımına sahip çıkan taraftar da yine Fenerbahçeli. Onları üzmeye hakkımız yok. Ben üyesiyim. Borcum kadar olması, yapılan yanlış transferler, yapılan yanlış organizasyonlar, tutmayan bir maya var. Bu tutmayan mayayı nasıl gerçeğe döndürürüz onu bilmiyorum. Hoca hesabı olmamalı. Ya tutarsa göle maya çalmamalıyız. Ama biraz gecikti de Sayın Ali Koç. İyi olursa Allah'tan olur, kötü olursa Ali Koç'tan olur. Maalesef şu an oklar Ali Koç'a dönmüş durumda. Sayın Koç'un da ıslarda yuhalanması, istifa seslerinin yükselmesi bir insan olarak beni ama o duruma da gelmemesi gerekir. İzleyici, kulüp taraftarı çok enteresandır. Omuzlarda götürür, getirir, yerlerde süründürür sonra. Bu duruma da düşürmemesi gerekir. Başarı tabii ki Ali Koç'a, Sayın Ali Koç'a ve yönetimine yazılacaktır. Ama o başarıyı da alması gerektiğini düşünüyorum. Evet. Tabii Şahin abicim, şimdi sizin maç ritüelleriniz, maç izleme ritüelleriniz de var. Şimdi bu andaki durum tespitini çok güzel aktardınız, bizlerle paylaştınız. Böyle bir dağarcığınızda tabii sanatçılarınızla, benim çocuklarım dediğiniz, şimdi birazdan tabii ki müzik sohbetine de gireceğiz. Böyle unutamadığınız bir Fenerbahçe anısı almak da isteriz açıkçası sizden. Yani ben hemen hemen her sene veya kendimi Fenerbahçeli hissettiğim andan itibaren bütün maçları duyguyla izliyoruz. Stadın ortasına bayrak dikildiği gün kahrolduğumuzu ama dün de geçen haftada çok sevindiğimizi biliyorum. Belki senin forman uğurlu geldi. Dua ettik çünkü. Yani hiç olmazsa Galatasaray, yani derbilerde yüzümüz gülüyor. Bu bile bize büyük teselli ikramiyesi gibi geliyor. Her maçın kendine göre bir hikayesi var. Bu hikayeleri gerek gülerek, gerek mutlu olarak, gerekse üzülerek yaşıyoruz. Ama inşallah mutlu olmamız gereken günleri de görürüz. Evet. Tabii şimdi sizin de yakın zamanda yine paylaşımlarınızdan benim bunun gibi 41 tane çocuğum var dediniz. O fotoğraf karesini ben hemen gözümün önüne geldi. İşte Hakan Altun, Emel Müftüoğlu ve Cengiz Kurdoğlu vardı. Çok eski dönemler, o işte taverna zamanları diyeyim. Şimdi baktığımızda bu sanatçılar arasında biraz hani ahde vefa. Şimdi az önce dediniz ya, buradan Fenerbahçe seyircisinin de ne kadar ahde vefalı olduğunu, hani taraftar her anlamda yenilsen de yensen de Fenerbahçe'nin arkasında. Müzik piyasasında şu döneme baktığınızda işte çocuklarım dediğiniz en vefalı sanatçı kimdir? Biliyorum siz şimdi ayırt etmek istemezsiniz ama Şahin abi. Evet, çocukların arasında çok ayırt edilmez. Benim Allah bağışlarsa 4 tane çocuğum var. İkisi kız, 2 erkek. Zaman zaman bazısı sorar, baba beni en çok seviyorsun değil mi? Ben hayır, hepinizi çok seviyorum derim. 41 tanenin içinde şu an belki biraz kırgın olduğum veya onların da kendi kafalarında bana kırgın oldukları insanlar da var. Çocuklarım da var. Ama ben 41'ini de ne olursa olsun, nereye giderlerse gitsinler, ne kadar ısrar ederlerse etsinler, altında benim imzam var diye kendi kendime veya dostlarımla teselli buluyorum. Vefa çok önemli. Aslında Türk geleneklerinde, örfünde, adetinde vefa var. Arkadaşlık var, dostluk var, abilik, kardeşlik var. Ama maalesef belki de çocukların da kabahati yok. Çünkü Türk milleti biraz dolduruşa çok geliyoruz. O yüzden etrafında
sen aslansın, kaplansın, sen işte olmasaydı Şahin Özer ne yapabilirdi gibi ifadeler 1000 kere, 10.000 kere söylenince çocuklar da kendilerinde bir şeyler var. Evet ya, ben de olmasaydı ne yapabilirdi diye düşünebiliyorlar. Yani çocuklarımı suçlamıyorum, etraflarını suçluyorum. Ama şöyle, ben de zaman zaman anlatırım. Desenize hiçbir şey yokken yanımda değildiniz, şimdi nereden çıktınız? Yani bu adam benim elimden tutmasa idi. Ben bu duruma gelmese idim. Siz neredeydiniz? Dün de yanımız ama fuzuli yanımdaydınız. Bugün yandaşım oldunuz, taraftarım oldunuz. Beni coşturuyorsunuz, beni işte popolluyorsunuz. Ulan doğru o, çünkü elimden tutan Şahin Özer'di ifadesini maalesef kullanamıyorlar. Biraz önce söylediğiniz gibi Cengiz Kurdoğlu, Arif Susam, Fatih Kısaparmak, Emel Müftüoğlu, Yonca Evcimik, Deniz Seki, Mustafa Sandal, Hakan Altun, Bülent Sertaş, Serkan Kaya, yani Güllü, işte Davut Güloğlu, 41 tane böyle çocuğum var. Bu çocuklar kapıdan girdiğinde benim sesim güzel abi dinledikten sonraki benim bir tarzımdır. İlk 15-20 saniye evet ya içim ısınırsa, yani bu çocuktan bir şey olur dersem gerçek isabetli karar vermiş oluyorum. Kapıdan girdiğinde belki star ışığını veya bu işi yapabilecek coşkuyu onun yüreğinde hissediyorum. Kaldı ki Mustafa Sandal beste satmaya geldi. Kendini şarkıcı yaptım. Benim sesim güzel değil. Bu şarkılar senin mi? Evet. O zaman sana albüm yapacağız. Hatta bir hikayedir. İşte mukavele yaptıktan sonra oğlum benim sözümü dinlersen işte star olacaksın, statlarda konser yapacağız, böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Güldü. Niye gülüyorsun Mustafa? Dedi ki abi bu masal ben Ferda Anıl Yarkın'la birlikte gelmişti. O da benim çocuğum. Ferda gelinceye kadar bu masalları bana anlattı abi. O yüzden güldüm. Sen de aynısını söylüyorsun şimdi. Tabii bu kız beni görmeli. Onun arabası var bilmem ne. Türkiye'de bir anda bir ateş yanınca bir gün sordum. Mustafa masallar nasıl gidiyor? Yani tabii dünya görüşü olan bu işi Amerika'da hem İngiltere'de hem bu canımızı verecek kadar sevdiğimiz ülkemiz Türkiye'de Edirne'den kadar her insanı, her yapıyı, her ili iyi tanıyan, oraları defalarca gezmiş, insan zevk ve mutluluğunu iyi bilen birisiyim. Dünyayı iyi bilen birisiyim. Böyle olunca dünya müziğiyle Türkiye'deki o Akdeniz, hani arabesk diyoruz ya, evet. Onun sentezinden bir popüler müzik var. Bunu da ilk Emel Müftüoğlu'yla başlamıştık ki bizim zamanımızda Pekkan biraz vardı. Aşkın Nur Yengi ilk kaseti çıkmıştı. Onun haricinde işte Alpay, diğer arkadaşlarımız, yani birkaç kişiyken popüler müzik söyleyen arkadaşlarımız bir anda yüzlerce, binlerce şimdi. Hele dijital mecraya geçildikten sonra dijital mecrada milyonlarca çocuğumuz bir şeyler yapmaya, müzik yapmaya, içindeki cevheri çıkarmaya çalışıyor. Yanlış yöntemlerle de hayatı idame ettirmeye çalışıyorlar. Evet, çok güzel bir duygu dijital medya. Her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Evet. Her istediğinizi söyleyebiliyorsunuz. Ama yanlış tarafları da var. Yani kullanılırken bir şarkıyı, bir insanı tanıtırken biz emsal yarattık. Yani bir genç kızımız, bir genç delikanlımız aynaya baktın, şarkısını severek dinlediği insanı gördü, kendini de onun yerine koydu. Şimdi dijital medyada
her yerleri birbirine karışmış, söyledikleri laf birbirine geçmeyen insanlarla doldu. Üzülüyorum böyle olunca da. Yani eğer müzik yapıyorsanız, müziği seviyorsanız ki doğduğumuz günden öleceğimiz güne kadar melodiler var hayatımızda. O melodileri düzgün okuyabilmek, düzgün yapabilmek istiyorsanız ne olur biraz dikkatli olun. Dediğim gibi emsal insanlar olmanız lazım. Sizi ruhuna yerleştirmeli insanlar. Aynaya baktıklarında da kendilerini sizin yerinize koymalı. Yani emsal insanlar olmalısınız. Sadece söylemek kılığınız, kıyafetinizle, davranışla, saçınızla, başınızla. Yani emsal insan olabilecekseniz bu işi yapın. Çünkü evet birçok arkadaşımız popüler oldu diyeceğim. Ama bir şarkı sonra esamesi okunmuyor. Evet. Bizse hem dünyada gördüklerim hem ülkemde gördüklerim omuzlarda taşımak istiyoruz. Bir sefer değil. Hayatımızın var olduğu sürece. Yüzlerce popüler olmuş genç şu anda yok ortada. Bunun bir tek sebebi var. İstediği vatandaşı istediği vermemeye başladılar. O yüzden de sistemin içinde bir var bir yoklar. Evet. Yani her dönemin sanatçısı değil, dediğiniz gibi sadece bir dönemlik yer aldılar tabii. Yani işte emsallerimiz var. Orhan Gencebaylar, işte hala Ferdi Tayfurlar, rahmetli olmasına rağmen hala Müslüm Gürses ateşi yanıyor içimizde. Kesinlikle. Sibel Canlar, Ebru Gündeşler. Şimdi bunlara benzemek için binlerce, milyonlarca insan var ama yoklar. Evet. Tabii Şahin abi, ben sizi ziyarete geldiğimde şu da dikkatimi çekmişti. Sizin ofisiniz zaten başlı başına apayrı bir stüdyo. Aşağı kattaki stüdyoda yeni bir şeyler oluşuyordu. Yeni bir proje, yeni bir kızımız var. Yani Evet. Sibel Can'ın sesi ne ki diye de bir yorumunuz oldu. Böyle biraz bir tüyo bilgi alabilir miyiz? Yeni bir sesle yine Şahin Özer muhteşem bir ismi kazandıracak mı Türk dünyasına ve müzik dünyasına? Canım kardeşim, burası bir dergah. Evet. Bu dergahın müşterileri çok. Bir de bana inanıyorlar. Yani ben hiçbir popüler şarkıcıyı almadım. Benim hayatımda hiçbir popüler şarkıcı ya ben zaten vardım, Şahin Özer'e gittim, meşhur oldum veya biraz daha cilalandım diyemez. Doğru. Bendeki çocukların tam sıfır. Kapıdan girdiklerinde hiçbir şeyler, kapıdan çıktıklarında Türkiye'nin tanıdığı insanlar. Vatandaş bunu iyi biliyor. Müzikle uğraşan, müziğe gönül veren, müziğe gönül vermek isteyenlerin tamamı bunu çok iyi biliyor. Kapımda herkese açık. Birçok yeni şarkı, yeni şarkıcı çıkartıyorum. Bu şarkıcıların içinde önümüzdeki günlerde çok olabilecek insanlar da var. Mesela şimdi bir Karadenizli Bursa'da sokakta şarkı söyleyen bir genç arkadaşımızı bir dost bana yönlendirmişti. Ben o çocuğu dinledim. Hatta sosyal mecrada paylaştım. Sefa. Evet, Sefa. Arkadaşlar biliyorsunuz bu genci yatırım yapmaya veya ona destek olmaya değer mi dedim. Binlerce mesaj, çocuğu çok beğendiklerini söylediler. Ben zaten onu biliyordum da biraz gönüldaş bulmak istedim. Onu da bulduğumuzu görünce çocuğu şu anda stüdyoya soktuk. Dağlar isimli şarkısını yaptık. Önümüzdeki günlerde de klibini çekeceğiz. Çok güzel. Almanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Amerika'dan, Arap ülkelerinden birçok arkadaşımız şarkı yapmak için, albüm yapmak. Bana geliyorlar. Sana inanıyoruz. Sen bizi hem korursun hem kollarsın diye herhalde günde 10-15 kişi kapımı çalıyor. Ben de tek tek hepsiyle ilgileniyorum. Bazılarına sen git bu işi yapma,
diyorum. Bazılarına sana destek olurum kardeşim diyorum. Yani bir şekilde stüdyomuz devamlı çalışıyor. Evet. Siz de geldiğinizde gördünüz. Yani burası bir dediğim gibi dergah. Bu dergahta talebe olmak, bu dergahta yetişmek çok önemli. Dediğim gibi dünyanın hiçbir yerinde hiçbir prodüktör 4'ten fazla şarkıcı çıkaramamıştır. Ben Türkiye şartlarında 41 tane şarkıcı çıkarmışım. Popüler, bazıları çok güçlü ayakta ama bazılarının yine hala laflı ediliyor, esamesi var. Yani isabetli işler yapmışım. Ben arkadaşlarla konuşurken şöyle diyorum. Türk halkı çok önemli. Gurur duyduğum bayrağıyla, toprağıyla, yeşiliyle ve daha çok önemlisi atalarımın adı kanla, toprakla gurur duyduğumuz bir ülkede yaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar milliyetçi, maneviyatçı insanlar yok. Bu insanlara layık olacaksınız. Yani ben star oldum, yukarıdan bakayım işte hayır. Şimdi genç arkadaşımıza şöyle söyledim. O Bursa'daki Sefa kardeşime. Evet. Sokakta şarkı söylüyor, eğiliyor, insanlar alkışlıyorlar falan. Aynısını klipte de yapacağız. Yani sen sokaktan alacağım seni. O 100 binlerin içinde şarkı söyleyeceksin. Ama onun önünde de eğileceksin dedi. Çok güzel. Çünkü biz Allah'a iyi onu biliriz ama sizi destekleyen, sizi alkışlayan, belki şarkılarınıza eşlik eden sizin gönüldaşlarınızı kırmayacaksınız diye tavsiyede bulunuyorum. Layık olun. Yani insanlara, sevdiklerinize, sizi sevenlere layık olun. En büyük tavsiyem de gençlere bu. Biz omuzlara almasını da yerde sürünmesinde, süründürmesinde iyi bilen bir milletiz çünkü. O yüzden hep iyisini yapmak, bu insana, Türk insanına layık olmak mecburiyetindeyiz. Evet. Tabii sevgili Şahin abicim. Çok mu konuşuyorum? Hayır çok keyifli. Yani böyle daha uzun zamanlar sizi tabii dinlesek ama tabii sorularım var, şöyle bir bakıyorum. Şimdi taverna kültüründe işte az önce saydınız Arif Susam. Ben şimdi Şahin Özer'i konuk alacağız deyince burada Legend'daki arkadaşlarımız da hani şu çok değerli Şahin abi ve eşi geldiler diyen o Şahin abi evet. diye bir şey oldu. Odur değil mi? Doğrudur. Ya, yanılmıyoruz. Doğrudur. Yani ben tabii açıkçası... o evet, buyurun. Bir espri niteliği taşınmıştı. Evet. Amerika'da rahmetli Ahmet Ertegün, Arif Mardinli, onların 35 yaşındaydım. Çantalarını taşıdım. Türkiye'de 3-4 kişiyi meşhur etmişim falan. Dedi ki oğlum, şarkıcılar gelip gidecekler. Önemli olan prodüktörün akılda kalması. Prodüktörün var olması. Şarkıcı hep vardır ama Allah'tan sonra ona destek olan, onu destekleyen, yürüten, fikirleriyle onu besleyen insanların ön planda olması lazım. Ben de onun üzerine bir yöntemdi Türk şeyinde, espriyle çok çabuk kaynaşır ve ezberleriz düşüncesiyle. Doğru. Arif Savun albümünde öyle bir espri yaptık. O da tuttu. Onun sayesinde de birçok dostumuz, arkadaşımız, müzik seven insana yoldaş olduk. Yani tanıtımın bir başka mecrasıydı o da. Promosyon. Evet, kesinlikle çok güzel. Yani bir klişe oldu, yerleşti. Dillere de pelesenk oldu diyebiliriz. Evet. Tabii Şahin abi, senin bu keyifli sohbetini bir dönem TRT Müzik'te görmüştük. Şahin Özer'le TRT Müzik'te. Böyle bir proje, böyle bir televizyon projesi var mı? Önümüzdeki günlerde görebilir miyiz acaba? Tabii 26 program TRT Müzik'te Şahin Özer'le Yaşam Sohbetleri adı altında bir program yaptık. Biz çok da keyifli geçen bir 26 programdı. Hem işte siyasileri hem sanatçı arkadaşları
yaşamlarıyla orada bütünleştik, birleştirdik ama siyasilerle kesinlikle siyaset konuşmadık. Evet. Özel yaşantılarını konuştuk. Vatandaşın oy verip seçtiği insanı tanımasını istedik. Aile yaşantısını, çocuklarından olan durumunu veya müzikle ilgili içinden geçen sanatçı dostlarımızla bütünleştirerek bir adım atmaya çalıştık. Bir realite şovdu. Evet. Fakat o günkü kalıplarda her şeyi konuşamıyordunuz. Yani insanlar kendini tam anlamıyla anlatamıyordu. Bir iki ulusal televizyondan böyle bir teklif var. Ve aynısı dünyada da yapılıyor. Böyle bir şey yapar mısın diye teklif var. Şu anda düşünüyorum, çok şey de değiliz. Ama iyi bir televizyon programıyla bilinmeyen yönleri insanlara anlatmak, ulusal bir kanalda. İnsanlar dilediği konuşabilse, bazı şeyleri bilse. Yani aslında işte beni asık suratlı görüyorsunuz ama ben böyle gülebiliyorum da diyebilecekleri Evet. bir program yapmak istiyoruz. Şu anda Show TV ile, Star TV ile görüşüyoruz, Kanal D ile. Kaldı ki iki kanaldan, bu saydığım kanalların ikisinden kendileri teklif ettiler. Düşünüyoruz, biz bulabilirsek iyi bir program ve izleyiciye faydalı bir program yapmak isterim çünkü renkli dünya ekran çok muhteşem, güzel bir şey. Oraya da yakışıyorsunuz Şahin abi. Sizin o keyifli sohbetinizde doyum olmuyor hakikaten. Son soru yine Fenerbahçe'ye dönelim. Vitor Pereira desem ne dersiniz? Ve Fenerbahçe bir teknik direktörlük değişimine giderse kim gelsin istersiniz Fenerbahçe'nin başına? Şimdi kim gelsin? Evet, çok önemli bir soru. Ben takıma faydalı olan, takıma hayırlı olacak birisinin gelmesini istiyorum. Fakat dünyada çok çabuk antrenör, çok çabuk hoca yardımcıları kovulmuyor. İnanıyorsanız bir hocaya biraz tolerans tanımanız lazım. Abdullah Avcı kararlarla Başakşehir'de başarılı oldu. Ondan sonra Fenerbahçe'de bazı şeyleri yanlış gidince hemen adamın kellesini aldık. Bugün Trabzon'da aynı Abdullah Avcı en kötü rakibine 10 puan, 12 puan fark attı. Çünkü Trabzon'da ona inandı. Evet. Tolerans da verdiler. Ve takımı bir şekilde motive de ettiler. Bugün Trabzonspor çok önemli mesafe kaydetti. Kutluyorum bütün Trabzonluları. Bu sene en büyük adaylarından bir tanesi veya hedefteki takım Trabzonspor. Fenerbahçe bu durumda olması, işte rakiplerine 15 puan, 20 puan fark atması, Avrupa'da en azından kupalarda başarı elde etmesi, en azından bir kupayı Türkiye'ye getirmesi hep hayalimizdeki olan şeyler. Ya Sayın Ali Koç antrenörümüze çok inanıyor, güveniyor veyahut da biraz önce söylediğim gibi tolerans tanıyorlar. Nereye kadar gider bilmiyorum ama bu seneyi yine Fenerbahçeli olarak unutacağız. Şimdiden 2022-2023 planları yapılacak. Sezon bittiği andan itibaren de uygulamaya konulacak. Bu sezon yine antrenör değiştirirsek ki Sayın Koç 8 tane değiştirdi. Bence bir kulübe yakışmıyor. Yani bir kulübe bu kadar antrenör değiştirmek yakışmıyor. Bence sezon sonuna kadar iyi de kötü de olsa bu antrenörle gitmesi gerekiyor. Belki şans, yani bizim de istikrarı görmemiz lazım. İyi de olsa kötü de olsa hocada istikrarı görmemiz lazım. Belki
Niye aldınız kötüyse? Neticede dünya kadar da paramız gitti. Evet, biz kulübe işte bir aidat veya senelik bir aidat ödüyoruz. Ama gerektiği zaman destek de çıkılıyor kulüp. İşte birçok arkadaşımız ki başta Acun başlattı. Ondan sonra kulüp böyle bir şey oldu. Dünya kadar da para toplandılar. Yani aleniyet hissediyoruz kulübümüze. Kulüp bizim. İyi de olsa, kötü de olsa kulüp bizim. Sayın Koç'un Fenerbahçeliliğinden şüphe de duymuyoruz. Ama bir yer gelirse şeriatın kestiği parmak acımaz, bırakmak lazım. Yani ben önemli bir ailenin ferdi olan Sayın Koç'un statta yuhalanmasını, dışarıda yuhalanmasını şahsım olarak gururuma yediremem. Ama kulübüm söz konusu olunca, bağlı olduğum, gönül verdiğim kulüp önemli olunca da bir an önce bırakması için veya başka bir şeyler yapması için çağrıda bulunurum ona. Aile olarak, Ali Koç olarak çok seviyorum ama kulüp başkanım için işler kötüye gidiyor. Dikti gerekir. Evet. Şahin abi çok teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Legend tabii efsane bir isim olarak konuk oldunuz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz. İzleyen herkese kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Siz de. Hoşça kalın. Evet, değerli takipçilerimiz, Şahin Özer'le efsane bir isimle Legend Futbol'da efsane bir ismi ağırladık. Tabii ki Legend Futbol'a abone olmayı unutmuyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.